nggak mau, ayahnya udah kan barusan. Ayo Artiam, ayo. Enak nggak? Manis. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Haci. Bilang alhamdulillah dong. Jangan dipukul, nggak boleh disayang. Agak bisa segini. Ini bisa sisihkan untuk anak-anak yatim yang mondok di sini Kori. Mudah-mudahan manfaat. Nah, jangan berhenti ke sini, takut diambil sama bansok. Maryam sangat senang sama kucing, teman-teman. Dia sangat suka dengan kucing, namun masih suka rada-rada takut gitu sama kucingnya karena kalau terlalu dekat. Tuh, lihat tuh. Masya Allah, hidup tanpa sedih hampa rasanya. Lihat di belakang, Allah, kok ya panas. Masya Allah, insya Allah bakal dilahirkan tempat dia berkemah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin ya Rabbal. Di Mekah, di Madinah, panjang-panjang, tapi nggak pernah capek. Jangan ditarik ekornya, nanti marah kucingnya. Oh, anak kucingnya nggak tahu di mana. Iya, pergi anak kucingnya. Subuh-subuh kakek-kakek dari giginya. Sudah katanya. Buru-buru Yasin Tabarok mata apa kagak beres-beres. Jangan ditarik ekornya, marah nanti dia. Ini apa maknanya? Siapkan anak-anak kita agar menjadi penerus Islam di masa